La cascade. Quelle flèche a percé le ciel et l'arraché. Elle vibre. Elle étale, ainsi qu'un pan, sa queue, comme la comète à minuit vient nicher le brouillard de sa tige et ses peines sans nœud. Que surgisse le sang de la chair entr'ouverte, lèvres taisant déjà le murmure et le cri. Elle doit poser suspend le temps et déconcerte, le témoin dans les yeux duquel le fait s'inscrit. Silence. Nous savons pourtant les mots de passe, sentinelles perdues loin des feux de bivouac. Nous sentirons monter dans les ténèbres basses l'odeur du chèvrefeuille et celle du ressac. Quand enfin l'aube jaillisse à travers tes abîmes, distance, et qu'un rayon dessine sur les eaux, présage du retour de l'archet et des hymnes, un arc-en-ciel et son carquois plein de roseaux. La rivière. D'un bord à l'autre bord, j'ai passé la rivière, suivant à pied le pont qui l'a franchi d'un jet, et mêle dans les eaux son ombre et son reflet, au fil bleuи par le savon des lavandières. J'ai marché dans le gué qui chante à sa manière, étoiles et cailloux sur mes pas le jonchaient. J'allais vers le gazon, j'allais vers la forêt, où le vent frissonnait dans sa robe légère. J'ai nagé, j'ai passé, mieux vêtu par ces tout que par ma propre chair et par ma propre peau. C'était hier, déjà l'aube et le ciel s'épousent, et voici que mes yeux et mon corps sont pesants. Il fait clair et j'ai soif et je cherche à présent la fontaine qui chante au cœur d'une pelouse. Le coteau. Derrière ce coteau, la vallée est dans l'ombre. L'odeur du bois qui flambe et de l'herbe parvient jusqu'au désert présent. Le air rock sans nombre, avec des cris d'enfants et des abois de chiens. Les cris sont déchirants de l'enfant qu'on égorge. Le chien appelle en vain. Un sort est sur ces lieux. Rien n'est réel ici que cette odeur de forge qui nous berce et nous saoule et nous rougit les yeux. L'aube peut revenir, le soleil nous prendre. En vain, les aboiements et les cris perceront l'épaisseur de la nuit, l'épaisseur de la cendre qui remplissent nos cœurs, qui brûlent sur nos fronts. La route. Une route près d'ici. J'entends le bruit des voitures, le vent, les pas indécis d'une lourde créature qui va, qui vient, qui soupire, trébuche sur les cailloux, implore, mendie, expire. Est-ce un dieu? Est-ce un voyou? Lourdement sa main s'adresse sur la prairie des cheveux. Elle esquisse une caresse et crispe ses doigts nerveux. Enfin
Enfin, le restant du corps surgit droit jusqu'aux nuages, et le soleil couvre d'or le géant des marécages. Est Hercule? Où est Atlas? Il marche à travers la plaine. De son long sans un hélas, il tombe et perd son haleine. Il recouvre de sa masse le paysage en entier, et puis plus rien, plus de traces, ni collines, ni sentiers, moins réel que les mirages. Ainsi disparaît celui qui voulait dicter aux âges, au vent, au jour et aux nuits. Le cimetière. Ici sera ma tombe, et pas ailleurs. Sous ces trois arbres, j'en cueille les premières feuilles du printemps, entre un socle de granit et une colonne de marbre. J'en cueille les premières feuilles du printemps, mais d'autres feuilles se nourriront de l'heureuse pourriture de ce corps qui vivra, s'il le peut, 100 000 ans. Et d'autres feuilles se nourriront de l'heureuse pourriture, mais d'autres feuilles se noirciront sous la plume de ceux qui comptent leurs aventures. Mais d'autres feuilles se noirciront d'une encre plus liquide que le sang et l'eau des fontaines. Testament non observé, parole perdue au-delà des monts. D'une encre plus liquide que le sang et l'eau des fontaines, puis-je défendre ma mémoire contre l'oubli, comme une sèche qui s'enfuit à perdre sang, à perdre haleine. Puis-je défendre ma mémoire contre l'oubli? La clairière. Le socle son statut, à l'ombre de ses arbres, s'enfonce dans le sol un peu plus chaque jour, sous l'invisible poids d'un fantôme de marbre qui le piétine, le talonne et se fait lourd. À moins qu'en s'en allant vers un fatal banquet, le commandeur ne le renvoie au naufrage. Comme un caillou qu'on jette à l'eau, au bord des plages, il fait mouche à sa cible et rejoint son reflet. Mais je devrais entendre, au moins près de l'étang, la fanfare sonner par Don Juan qui l'invite. La voici, les échos la portent, je l'entends, je sens sous mes deux pieds la terre qui palpite. La caverne. Aussi dans les rocheux l'accès du corridor. Il descend, dans la nuit, au cœur de la planète. Le bruit du monde ici se dissout et s'endort. À son seuil, le soleil, la lune s'arrêtent. Eurydice est passé par là,
Voici son pied, dans la terre marquée, mais la piste se brise. La phrase s'interrompt, le serment est délié, le cavalier se cabre et se fixe à la frise. Ces autres pas qui vont ailleurs sont ceux d'Orphée. L'éclipse est terminée, le ciel resplendit en nous rendant notre ombre et sa maison hantée. Loin, derrière un forêt d'épines et de roses, la ménade s'endort dans le bois interdit. Un nuage est au ciel comme une fleur éclose. De souvenirs, m'étant par bonheur attardé, en flânant dans les avenues, à votre fenêtre coudée, je vous ai bien surprise nue, mais mon cœur était accordé. Mais mon cœur était accordé à des voix de très loin venues. Le noir de l'ombre avait fardé les grands yeux blancs de la statue du carrefour où j'ai rôdé. Venant d'Arcueil ou de Passy, le vent frais soufflait dans la rue. Je suis passé, t'étais ici, et je vous ai surprise nue, tachant de blanc la molle nuit. Feuilles mortes des temps passés, fantômes une nuit apparue, beau drapeau matin hissé, qu'êtes-vous belle devenue, dans Paris la ville pressée, pressée de vivre et de flamber, impassible et bien vêtue, de tant de nuits vite tombées, telle celle où vous étiez nue, à votre fenêtre coudée. La prophétie. D'une place de Paris jaillira une si claire fontaine que le sang des vierges et les ruisseaux des glaciers près d'elle paraîtront opaques. Les étoiles sortiront en essaim de leur ruche lointaine et s'aggloméreront pour se mirer dans ces eaux près de la tour Saint-Jacques. D'une place de Paris jaillira une si claire fontaine qu'on viendra s'y baigner en cachette dès l'aurore. Sainte Opportune et ses lavandières seront ses marraines, et ses eaux couleront vers le sud venant du nord. Un grand marronnier rouge fleurit à la place où coulera la fontaine future. Peut-être dans mon grand âge entendrai-je son murmure. Or le chant est si doux de la claire fontaine qu'il baigne déjà mes yeux et mon cœur. Ce sera le plus bel affluent de la Seine, le gage le plus sûr des printemps à venir, de leurs oiseaux et de leurs fleurs. Le sort. J'ai souhaité ta mort et rien ne peut l'empêcher de venir prématurément. Je t'ai vu couvert de sueur et de sanie à l'instant même de ton agonie, et tout en toi était cruel et dément. Écoute, ce jour-là, un gros nuage s'élevait des collines de Bicêtre et montait derrière le dôme du Val-de-Grâce. Un enfant criait qui venait de naître, rue Saint-Jacques, dans une maison basse.
Rien ne peut désormais te sauver de la honte et de la douleur, car mon souhait avait la saveur des choses qui se réalisent. Déjà d'imperceptibles signes physiques dans ton esprit, dans ton cœur, t'avertissent qu'il est temps et adieu la valise. Rien ne te servirait de pleurer et te repentir. Rien ne te servirait d'avoir une attitude noble, car le néant est ton seul devenir, et ton nom ne survivra pas dans les proverbes du peuple. Le nuage noir est débordé, le val de grâce est sans sulpice. Il s'est longuement reflété dans la Seine avant de se résoudre en orage. Moi, je le regardais du haut d'une blanche bâtisse, et son tonnerre libéré de grands oiseaux de leur cage. La moisson. Incroyable de se croire vivant, réel, existant. Incroyable de se croire mort, feu, défunt, hors du temps. Incroyable de se croire, et plus incroyable encore de se croire, pour mémoire, un rêve, une âme sans corps. Belle rose du passé, rose, odorante rose, qui dès l'aube frémissait, à la nuit déjà déclose. Votre sort rapide et long est égal à nos années, même si, dans le salon, on vous apporte fané. Nos dieux étaient trop fragiles, c'étaient de petites gens, dans un petit domicile, vivant de fort peu d'argent. Plus grande est notre fortune, et plus sombre est notre sort. Nous ne voulons pas la lune, nous ne craignons pas la mort. Par nos 5 sens ligotés, notre univers rapetisse. Adieu rêve, adieu beauté, de vous je fais sacrifice, au monde trop limité. La sieste. 100 000 années dans mon sommeil d'après-midi ont duré moins longtemps qu'une exacte seconde. Je réparais du fond d'un rêve incontredit dans la réalité de ma chair et du monde. Je retrouve en ma bouche une ancienne saveur et des noms de jadis et des baisers si tendres que je ne sais plus qui je suis ni si mon cœur va dans le surprésent le passé de cendres. Éclaté au volcan du fond des souvenirs, noyé sur votre lave un esprit qui se lasse, brûler les vieux billets et puis si vous ternir à jamais le miroir dont le teint mord la glace. La ville, se heurter à la foule et courir par les rues, saisi en plein soleil par l'angoisse et la peur, pressentir le danger, la mort et le malheur, brouiller sa piste et fuir une ombre inaperçue,
C'est le sort de celui qui, rêvant en chemin, s'égare dans son rêve et se mêle aux fantômes, se glisse en leur manteau, prend leur place au royaume où la matière cède aux caresses des mains. Tout ce monde est sorti du creux de sa cervelle. Il l'entoure, il le masque, il le trompe, il l'étreint. Il lui faut s'arrêter, laisser passer le train des créatures nées dans un corps qui chancelle. Nausée des souvenirs, regret des soleils veufs, résurgence de sources, écho d'un enfant de brume. Vous n'êtes que scorie, vous n'êtes qu'écume. Je voudrais naître chaque jour sous un ciel neuf. La maison. 3 fois le vent, plus libre, plus furieux qu'un ange, a soufflé dans son corps auprès de la maison. Qu'un ange, c'est un ange évadé de prison qui descend l'escalier mais que l'ombre dérange. L'ombre qui le repousse et dont la toile étrange accroche des soleils au fil de l'horizon. Et plus de verre luisant qu'il n'en est au gazon, dans l'obscurité protectrice des granges. Il descend et son pas teinte dans l'escalier, comme un pot de cristal sur le sol du cellier. Il descend, il atteint déjà le vestibule. Le porche s'ouvre en grand sur l'entonnoir des nuits. J'écoute et il imagine. Il marche, il sort, il fuit. Il vole dans un ciel crevé de péninsules. Le paysage. J'avais rêvé d'aimer. J'aime encore, mais l'amour, ce n'est plus ce bouquet de lilas et de roses, changeant de leur parfum la forêt où repose une flamme à l'issue de sentiers sans détour. J'avais rêvé d'aimer. J'aime encore, mais l'amour, ce n'est plus cet orage où le clair superpose ces bûchers au château, des routes décompose, illumine en fuyant l'adieu du carrefour. C'est le silex en feu sous mon pas dans la nuit, le mot qu'aucun lexique au monde n'a traduit, l'écume sur la mer, dans le ciel ce nuage. À vieillir tout devient rigide et lumineux, des boulevards sans nom et des cordes sans nœuds. Je me sens me roidir avec le paysage. La nuit d'été, au rosier remontant ta robe déchirée, accroche des lambeaux les vapeurs du matin. Tu mêles en marchant les lilas et le thym aux fleurs d'autres saisons et d'une autre contrée. Tu te diriges vers le bois, là où l'orée ouvre un chemin retentissant de cris lointains. Le feu de la Saint-Jean dans le vallon s'éteint. La nuit, la courte nuit, déjà s'est égarée. Jeune fille au beau sein, au regard sans lumière, j'ai déjà vu tes sœurs. Tu n'es pas la première à te perdre en courant les jardins et les champs. Quand, à travers l'air, tu
te fut un passage, la ronce t'a griffé la cuisse et le visage, et le ciel a pâli au bruit de nouveaux chants. La peste. Dans la rue, un pas retentit. La cloche n'a qu'un seul battant. Où va-t-il le promeneur qui se rapproche lentement et s'arrête par instant? Le voici devant la maison. J'entends son souffle derrière la porte. Je vois le ciel à travers la vitre. Je vois le ciel où les astres roulent sur l'arête des toits. C'est le grand ours ou Bételgeuse. C'est Vénus au ventre blanc. C'est Diane qui dégrafe sa tunique près d'une fontaine de lumière. Jamais lune ni soleil ne roulèrent si loin de la terre. Jamais l'heure de nuit ne fut si opaque et si lourd. Je pèse sur ma porte qui résiste. Elle s'ouvre enfin. Son battant claque contre le mur. Et tandis que le pas s'éloigne, je déchiffre sur une affiche jaune les lettres noires du mot peste. La nymphe Alceste. Tu es né à minuit, du baiser de deux sources, Alceste, et l'univers ne t'offre que reflet, lueur, lampe allumée au lointain, feu follet, et dans le ciel les sept flambeaux de le grand ours. Il fait noir et, partant au signal de la course, tu ne soupçonnes pas que la nuit se soumet et se dissout quand le soleil, sur les sommets, par le chant des oiseaux répand l'or de sa bourse. Je sais que reviendront l'aurore et le matin. Je les ai vus, tu les verras, j'en suis certain. Déjà mon cœur se gonfle au rythme de leur danse. Mais saurais-je à ta sœur qui doit naître en plein jour, nymphe Alceste, annoncer dès midi le retour du crépuscule, de la nuit et du silence. La voix, une voix, une voix qui vient de si loin qu'elle ne fait plus tinter les oreilles. Une voix, comme un tambour voilé, parvient pourtant distinctement jusqu'à nous. Bien qu'elle semble sortir d'un tombeau, elle ne parle que d'été et de printemps. Elle emplit le corps de joie, elle allume aux lèvres le sourire. Je l'écoute. Ce n'est qu'une voix humaine qui traverse les fracas de la vie et des batailles, l'écroulement du tonnerre et le murmure des bavardages. Et vous, ne l'entendez-vous pas? Elle dit, la peine sera de peu de durée. Elle dit, la belle saison est proche. Ne l'entendez-vous pas?
de vendange. Les fauves sont partis, soumis aux vendangeurs, tandis qu'en la cité, construite à son de flûte, au cirque, le laurier se fane après la lutte, que le nom des champions s'efface au mur d'honneur. Le cortège s'éloigne, il passe les hauteurs, des tas de soldats tués pourrissent sous les buttes. La terre, ivre de sang, transpire, écume, jute, et d'un fumier puissant submerge les vainqueurs. Toi seul restes toi-même, au vin, dans tes barriques. Tu teindras notre bouche à des couleurs magiques, puis nous irons rejoindre en terre les palais, dont la cloche rythmant la chanson des cigales se tait, comme autrefois la flûte et les cymbales. Le vent même s'est tu, le tonnerre se tait. L'équinoxe, le coq que d'autres coqs répondent. Le temps est gris. L'équinoxe roulant ses tonneaux à grand-peine, depuis la mer du Nord jusqu'au bord de la Seine, à travers les odeurs, les éclairs et les cris. Le corps décapité de l'évêque Denis saigne avec les raisins d'Argenteuil et Suresnes. On enchaîne à des chars, des héros et des reines. Les temples, croule sur les pareils. Mais, tout à l'heure encore, un arc-en-ciel de nuit enjambait la vallée, la lune vers lui. Relais. Le jour parut et tout ne fut que brume. Mérite-t-il vraiment le nom de jour, ce jour dont s'engraissent la ville et la vie et l'amour? Oui, car la flamme, enfin, dans le brouillard s'allume. La plage. Sur la plage où blanchit la mer dans les ténèbres, où le figuier frémit sous le poids des oiseaux, un homme, à demi-voix, n'a prononcé qu'un mot. Celui qui l'a reçu s'éloigne sous les cèdres. Il est l'heure. Bacchus entreprend sa conquête. Un rendez-vous l'accable et, comme un ruisseau sourd, l'espace le pénètre. Il fit nuit. Fait-il jour? Qu'importe, disperser les foyers de la fête. Dans un pays de bois et de fraîches rivières, un homme sent couler dans ses veines son sang. Il connaît ce pays, ces hommes, leur accent. Déjà l'odeur du sol lui était familière. Sur la plage, celui qui livra le secret gît avec un poignard entre les deux épaules. Mais sa voix flotte encore sur l'eau, le long du môle, et répète le mot de naquit son regret. Sans cesse, elle redit ces syllabes. Corinthe, et la terre gémit de langueur et de crainte. L'asile.
celui-là qui trahit les rages de son ventre, et que, tel par l'éclair de ses nuits, souvent humilié, s'humilie. Il se soumet, il entre à l'asile de fous comme on entre au couvent. Puissais-je rester libre et garder ma raison, comme un sextant précis à travers les tempêtes? Lieu d'asile, mon cœur, ma tête et ma maison, et le droit de fixer en face homme et bête. Vertu, tu n'es qu'un mot, mais le seul mot de passe qui m'ouvre l'horizon, déchire le décor et soumet à mes vœux l'espéré Val de Grâce, où le sage s'éveille, où le héros s'endort. Que le rêve de l'un et la réalité de l'autre soient présents bientôt dans la cité. Le réveil. Entendez-vous le bruit des roues sur le pavé? Il est tard. Levez-vous. Midi à son temps de trompe réclame le passage à l'éclusée. Réveil. Le monde enfin s'incarne et déroule ses pompes. Il est tard. Lavez-vous. L'eau coule dans le baignoire. Il faut laver ce corps que la nuit a souillé. Il faut nourrir ce corps affamé de victoire. Il faut vêtir ce corps après l'avoir mouillé. Après avoir frotté les mains qu'attachait l'encre, après avoir brassé les dents pour hisser, tant de mots retenus comme bateau à l'ancre, tant de chansons, de vérités et de secrets. Il est tard. Levez-vous. Dans la rue, un refrain vous appelle et vous dit: voici la vie réelle. On a mis le couvert. Mangez à votre faim, puis remettez le mort au cheval qu'on attelle. Pourtant, pensez à ceux qui sont mieux issus, car ils sont morts, assassinés, au petit jour. L'épitaphe. J'ai vécu dans ces temps et depuis 1000 années. Je suis mort. Je vivais, non déchu mais traqué. Toute noblesse humaine étant emprisonnée, j'étais libre parmi les esclaves masqués. J'ai vécu dans ces temps et pourtant j'étais libre. Je regardais le fleuve et la terre, le ciel, tourner autour de moi, garder leur équilibre. Les saisons fournirent leurs oiseaux et leur miel. Vous qui vivez, qu'avez-vous fait de ces fortunes? Regrettez-vous les temps où je me débattais? Avez-vous cultivé pour des moissons communes? Avez-vous enrichi la ville où j'habitais? Vivant, ne craignez rien de moi, car je suis mort. Rien ne survit de mon esprit ni de mon corps.